Swn eich dialed, Gwern dwi, a croeso i Bwrdd Twristiaeth Hansh yma yn Llanerfyl. Twad. Eglwys Santes Erfyl, namesake, pentre. Lle gladdu yr un Santes Erfyl. Oedd y Virgin, because apparently that matters, gafodd rhyw ffynon i adeiladu, oedd apparently yn enwog yma i allu i wella pobl. A pa ti'n meddwl amdano fo, so wedi bod yn superb hangover cure back in the day. 402 oedd poblogaeth Llanerfyl yn y census in 2001, ac erbyn 2011 in 406. So, things are coming up Erfyl, di. Saeson dro fanna, saeson acw la ffordd, saeson byw fyny fanna, saeson dro fanna, saeson byw la ffordd. Helo mai. Be wneud i? Ela fyddi. A fel a fyddi, nes newid i ddi. Dyma'r bon Llanerfyl sy'n rhedeg dros yr afon Banwy. Fair few jumps off the top, te back in the day. Wel, falle ddim o'r top, ond fydda o'r dan bech. A sy'n o'r dan fanna, ond... Wel, ie, gaethon ni'n tetanus o'r barbed wire sy'n wastad yn yr afon, ond... Wel, ddim lot o tetanus. Chydig bech o tetanus. Un byd oedd yr immune system yn gallu handlo, di. As in, mae'r bracelet fi gyd i fucking dod off when I swinged it. A dim ond nath o just snapio, a nath o loads of little splashes mynd, so all the fucking pebbles have gone. Oh, for fuck's sake, man. Ysgol Llanerfyl. Ysgol gorau yn y byd. Ar y ffordd yma, o'n i hefyd yn wondering, lle mae plant i gyd, ddim yn handi tri eto, ond sgwrs wedi cael. Which then made me feel very sad. Great stuff o'r allan o fan hyn, di. Oh, well, yours truly. Mam, yours truly. Broddyr, yours truly. Cefndred, yours truly. Cyndeidie, yours truly. Nain, yours truly. Mae'n un y can office. Pub go iawn, di. Sydd wedi bod yn sefyll ers 1310, chwarae ti. So mae'r enw yn dod o'r ffaith bod y can office arfer bod yn post office, yn ogystal â thafod. A mae'n debyg bod Harry Tudur wedi popi mewn ar ryw gyfnod. Nid y pentre yma ni. First experience, a sesiwn go iawn. Dan supervision. Of course, come on, da ni'n animals. O mae'r neuad, di attractio ambell i enw reit gyfoes yn y sîn rock Gymraeg, fel Frisbee, Elen Fflir, Welsh Whisperer, sy'n profi o crate o cheap cider cyn ei ffogin unrhyw beth sy'n ei le. Mae'n debyg na Rhys Ifans hefyd, pasio trwy yma, efo bando, y peth, ac y Wayulz online yma hefyd. Nathon nhw dweud bod Llanerfyl, quote, in the middle of nowhere. Quote this. A wedyn just ffordd acw hefyd, ydy hen bwthyn y cynjar, the original con man of the area. Oedd y cynjar, mwy o fatha drwyd oedd o, a fes o ffermwyr wastad yn dod ato fo am beth o gymorth. Gymorth am ei anafeilid ar y fferm. Cynjar, i bod i gwartheg fi'n lleithi, a fes oedd o'n chargio am yr cefnogaeth oedd o'n rhoi. Ond be oedd y cynjar yn neud? Oedd yn mynd allan, nos o nos, lleithi'r blydi gwartheg, a wedyn oedd y ffermwyr yn dod ato fo am gymorth. Ond na neb yn respectio'r hustle, fel y con man cynjar di. Ar y deg o, y greiddiau Celtais gen ni gyd o'n meddwl. Cyn gynwydden di o'n, wel, neu cyn grynwydden, fel ma'n dweud, ond sam acen yn grynwydden yn gwrs. Apparently, rhywle, yn y llyn yma, mae yna dwll heb wylod. Sydd os unrhyw beth, yn metaphori sut mae'r lot o'r ogia gwmpas o'r un yn gallu yfed. O, werth crybwyll hefyd bod abundance o magic mushrooms. Tyfu gwmpas o'r un. Mae'n rhoi creuddyd. A mae'r pobl wedi gweld moch dŵr yma fyd. Mae rai bod yna rhyw correlation ar ymwneud, mae rai bod. Dyna ni, Bro Mebyd, Llanerfyl. A tro nesaf, ddech chi'n mynd fyny'r A470, neu lawr A470, cofiwch, ar canolbarth, yn bodoli. Da ni'n gymuned. Da ni'n fan hyn.